Well, dúspóir am cheap goil an intas Chaitríona go bhris Dara amach lethe. Cheap si gur chulairt go raibh Harcían intach ar fad I haon Dara agus Maeve agus chuir si ag sochraí a head agus chéad dul tegann si reis agus tá sé fuór lethe. So is cinál chun sé intas ara agus ní si ró hásta agus ná si amach go sé reis le tíine tá cheap gon sé sin an airgara mar níor si sú leis sin na chorbe. Dara, gosteach sa pub. Bhí stop ceart cínta le gachod. So, no, ní dólann go ceaptar go raibh sé riamh chun dul reis le tíine. Bhí sé críochnaí go thomlá. Beidir gapach an Lochfeachtainna gur cheart go bhuiile chun feallar agus beidir go sé tilteice. Ach ní dólann go gaoimín Caitríona ar a gcuisisin. An bailach a hitan scéal amach, tainn sé reis, tá Caitríona thar sáile agus tágann Dara agus Tíine reis le chéile. Tá an grá sa scéal, tá an grá ag Tíine agus Dara agus chans nach raibh an grá an le Dara agus Caitríona. Ar bailach tá an rá ag fannacht le Caitríona agus Maeve nó dul troch rís dócha. Is ban an láidirí Caitríona, so tá cheap go dócha si ar an smig mar deartha ghéanana si iirecht a leanachta Ireland na síl go bhí Maeve an duine is tábhachta in na síl inis agus gaith si chulairt le hí Maeve chosint. Ceapan Dara go si chun leananta rá mar Lochlann tá post ag an burt acu a sa si leananta rá beidir go bhaid chláán acu go maiid si just in an dul Ireland go náhéil a mína gach duine, pulsa páistí. Sonna sásta. Sonna sásta. Afran gach dánach. Yeah, Latina. Yeah, Latina. Tina Afran, Minister of the Eucharist. Is rún mór mílsach I Maeve do Caitríona nílas a chaid coppla duine an rún in áíre faoi ahead Maeve agus tá mai cinnta go maiid Caitríona gar na chosint sa táchaí agus mar dúirt mar si Maeve an tábhachta I síl Caitríona faoi láthair agus is duine láidirí so duine si gach iirecht na chosint. Ní lis ag Dara faoi star Tíine go thomlá. So ní lis ag cad chuntóirú cinsáis duine I beidir. Déireann si go leathrú mór take airtí agus just credan Dara sin. Tá sé a grúchás inis, tá sé idir burt agus páiste, so just caiid sé bheith cuaramach an tamar fád inis. Just tá gur chulagan a hása sin an rud. Sin é. Tá gur agus le gachtain. Agus ní féidir sin íana. No, ní féidir. Iad an duine hís gurtaigh. Trína boch.